على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فقد قال الإمام المؤلف الحبيب عبد الله بن علوي الحداد رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأنواره وأسراره في الدين والدنيا والآخرة، آمين. قال: وليكن لك أيها المريد حظ من التهجد. Bân sopajâ bâdâ'â è ka'dhi' sampèyan, orèng sè akarep dâ' ka ghânjhârân bân sowarghâ bân tontonan Pangèran, hazzun, ponapa bâgiyân, minat tahajjudi, dâri tangè malem. Dhâddhi pola jhughân sè èanjurraghi sareng Habib ka'dinto, orèng sè lakar ghellâ' jujur è dâlem terro dâ' ka sowarghâ, saharus andi' ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala wâ'-duwâ'ân tengnga malem. Karna di ulama lem saarè samalem secara umum pakon du'um tello'. Dhâddhi bâdâ sè lakar ghellâ' nekkanè kawâjibhân dâ' ka padâ makhluk, keluarga, bhâlâ, tatangghâ. Bân bâdâ sè lakar ghellâ' nekkanè dâ' kawâjibhân untuk abâng dhibi', istirahat, bân ambu lesso bân samacem. Karna Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, abâ' nèka jhughân andi' hak bân kawâjibhân sè poto èparhatèyaghi. Sè nomer tello', hakka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâkto untuk wâ'-duwâ'ân bi' Pangèran. Bân palèng bhâghus tantona, èngghi, tengnga malem. Sabâb tengnga malem, dhâbuna, èngghi, dhâbuna para ulama, lebbi bânnya' sè nyaksè'è dâri makhluk-makhluk bhâghus Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna Allah Subhanahu wa Ta'ala nyèyappaghi pan-bârâmpan malaèkat rahmat sè ngomomaghi dâ' ka makhluk è bâbâ manabi sapertelloan malem talèbât. Lebbi-lebbi saparo malem ka budi otabâ sapertelloan otabâ duwâ' pertelloan malem sajân bânnya' malaèkat sè èpatoron, matabâr sè asapora'a bâktona samangkèn, sè andi' hajhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bâktona samangkèn, bân samacem. Dan secara umum lakar ulama adhâbuwâghi, èngghi, malem bân sèyang kèng afdal, sadhâjâ padâ makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong ternyata bânnya' ulama condong afdalan malem. Afdalan malem, karna sè pertama dâri awal kadhâddhiyân Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi, makempo nang tennengnga sowarghâ èsabâ' nang dhunnya dhâddhi malem. Bân makempo wât-rowadhâ apoy naraka èsabâ' nang kabâdâ'ân dhunnya kènto dhâddhi sèyang. Mangkana sèyang orèng lebbi sibuk ètèmbhâng malem. Orèng bân malem lebbi tennang ètèmbhâng sèyang. Karna sèyang èghâbây tempat untuk nyarè pangorèbhân lako bân usaha bân samacem. Malem lakar bi' Pangèran èghâbây tempat istirahat. Kan dhâbuna ulama lakar lep-cellebbhâ sowarghâ, napa? Lep-cellebbhâ sowarghâ èsabâ' nang alam dhunnya dhâddhi malem, nas-panassa naraka èsabâ' nang dhunnya dhâddhi sèyang. Terros bâdâ ulama sè tabâlik adhâbuwâghi, lambâ' nang naraka bân sowarghâ bâdâ tennang, bâdâ ruwet. Lah, wât-ruwet sè neng sowarghâ èpakalowar bi' Allah, sèngghâ karè nang tennang malolo neng sowarghâ. Èsabâ' kèma, èsabâ' neng dhunnya dhâddhi sèyang. Nang tennang, lep-cellebbhâ neng apoy naraka èpatadâ' sama sakalè bi' Allah. Maka neng naraka adâ' tempat istirahat, adâ' bâkto istirahat sama sakalè. Èsabâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi malem. Dhâddhi katennengngan lambâ' setiap kabâdâ'ân, setiap sowarghâ bân naraka bâdâ tennangnga, bâdâ ruwetda. Bâdâ kennengngan, bâdâ bâkto nyaman, bâdâ bâkto lo' nyaman. Lah, bâgiyân bâkto sè ruwet, sè è sowarghâ, èsabâ' sareng Allah, èpakalowar kabbhi, èbuwâng kabbhi bi' Allah, èsabâ' neng dhunnya dhâddhi sèyang. Bâgiyân lep-cellep sè nang tennang neng naraka èpakalowar kabbhi sareng Allah, sèngghâ neng naraka karè wât-ruwet malolo, èsabâ' neng dhunnya dhâddhi malem. Nèka duwâ' pendapat. Ya, walhasil, bâli polè sè pertama, alasan karna èngghi neng malem kènto tempat katennangan, maka ulama bânnya' adhâbuwâghi afdal ètèmbhâng malem, ètèmbhâng sèyang. Lebbi utama ètèmbhâng sèyang. Nomor dua, karna buktèna polè jhughân bânnya' bukka'an-bukka'an kabhâghusân sè èparèngaghi dâ' para anbiya, orèng-orèng soleh sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, justru teppa' tangè malem. Teppa' lem-malem. Dhâddhi lambâ' sè salamet, èngghi, Nabi Lut. Nabi Lut sè pakon nyèngghâ dâri kampongnga polana, èngghi, kampongnga èsèksa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakon mèyos malem. Oke. Ghibâ ana'na, ghibâ kalowargana kabbhi kalowar dâri kampong jâ, karna kampong jâ bhâkal èsèksa bi' sèngko', dhâbuna Pangèran. Maka Malaikat Jibril dâteng, èangka' sareng bâng-bâng bi' Malaikat Jibril. Kampong Nabbhi Lut ka attas. Sampè' malaèkat ngèdhing dâ' keronnong ajâm è attas. Pas èbâlik bi' Malaikat Jibril, pas terros èojhânin mardâ. Sampè' samangkèn tempat lokasina kaum Lut, lo' bisa ètombuin bu-tombuwân. Dhâddhi, Nabbhi Lut èberri'in kamoljâ'ân kalabân salamet dâri adzâb Allah Subhanahu wa Ta'ala, teppa' neng lemma lo. Ghânèka jhughân bânnya', mungkin Nabbhi Musa sè èpanggil bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakon entar dâ' ghunong kaangghuy èdhâbuwi langsung, teppa' lem-malem. Oke, Kanjeng Nabbhi narèma wahyu pertama para' sobbhu. Oke, Iqra. Oke, dhâddhi bânnya' mukjizat bân wahyu sè èpatoron teppa' bâkto malem. Ghânèka jhughân pangkat wilayah. Pangkat kawalian dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhâng èbâghi dâri sèttong rèng wali teppa' lem-malem. Bânnya' teppa' lem-malem. Bân polè jhughân teppa' adhep kiblat. Mangkana kaulâ bi' sampèyan teppa' ngajhi, teppa' alako bhâghus, palèng bhâghus meskipun lo' wajib, mon ghi' bisa adhep kiblat, adhep kiblat. Karna khairu mastuqbila bihi, èngghi, al-qiblah. Palèng bhâghus adhebbhân kènto kiblat. Èngghi. Di malem. Èngghi. Polè jhughân paghi' neng sowarghâ adâ' sèyang, adâ' arè. Sowarghâ kènto kèng èpatèra' padâ bi' tèra'na lampu kènto. Dhâddhi adâ' sè èmaksod. Mangkana malem, termasuk polè jhughân malem Lailatul Qadar. Sè lebbi bhâghus ibadah teppa' neng sala sèttong malem bulân Ramadan. Mungkin èpangghi bi' ulama, kadhâng bâdâ neng awal, kadhâng bâdâ tengnga, kadhâng bâdâ neng budi. Yang jelas bân taon aobâ. Palèng segghut neng 20 ka attas. 20 ka attas. Bân palèng segghut teppa' jil-ganjil. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Malem. Oke, "Lailatul qadri khairum min alfi syahr." Sampè' dâ' ka metto arè. Ènyamaè Lailatus Salam. "Salamun hiya hatta matla'il fajr." Ènyamaè malem kasalameddhân, malem katennangan, karna bânnya' malaèkat rahmat sè èpatoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpimpin sareng malaèkat Jibril. "Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha," malaèkat Jibril. Teppa' malem Lailatul Qadar. Dhâddhi bânnya' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala asompa kalabân malem, malem 10 awal Dzulhijjah, "wa layalin ashr," bân 10 malem. Mangkana ulama mentengngaghi 10 malem dâlem 3 bulân. Sahabat, tabi'in, 10 malem pertama. Èngghi ka'dinto 10 malem kabudi bulân Ramadan. Nèka tempat paling afdal untuk ibadah, karena mungkin bisa teppa' dâ' ka malem Lailatul Qadar. 10 malem pertama dâri bulân samangkèn. Oke, 10 bulân Muharram. Bân 10 malem terakhir, 10 malem pertama neng bulân Dzulhijjah. Dzulhijjah, Muharram, bân napa, bân bulân Ramadan. Sadhâjâ teppa' neng malem. Mangkana malem ka'dinto, polè jhughân patoron rahmat, patoron bukka'an. Kan bânnya' polè jhughân para ulama nganjurraghi mutlak è malem. Karna malem teppa' tekkana hajat, du'a è malem. Mangkana kaulâ bi' sampèyan mon lakar ghellâ' jujur ongghu terro dhâddhi orèng sè èparèngè rahmat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala neng dâlem ka'dinto dhunnya, kodhu malem kènto lo' èssèna tèdung dâri awal sampè' akhèr. Kodhu bâdâ tangèna. Nèka sè èkoca' tahajjud. Bân tahajjud kènto lo' kodhu fokus dâ' ka bhâjâng. Sadhâjâ bârnana ibadah sè èlaksana'aghi marèna asarèn nèka tahajjud. Maca Qur'an, adu'a, adzikir, istighfar, atobhât, maca shalawat. Oke. Jhughân abhâjâng sonnat. Namong palèng afdhal lakar la abhâjâng. Palèng afdhalla, èngghi, palèng afdhalla ngèssè'è malem kènto kalabân tulul qiyam. Lanjhâng neddhek, maca Qur'an pabânnya'. Sajân neddhek, èngghi. Dhâddhi, solat nèka duwâ'. Mon malem kènto sè bhâghus. Lanjhâng neddhek bân lanjhâng sojud. Lanjhâng neddhek, dhâddhi neddhek pabânnya'. Maca Qur'an, neggu' Qur'an molo afal. Saè jhâ' sakèng ngatamaghi Qur'an teppa' neng dâlem malem. Ngala' tello lempèr, pa' lempèr bân malem. Baca teppa' neddhek. Ngala' du raka'at, tiap du raka'at èssè tello lempèr. Nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul qiyam. Bân polè jhughân asojud. Karena pernah, ternyata palèng semmang manossa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka rahmat Allah, dâ' ka sembhâdhân Allah, dâ' ka kajembhârân sè èsiyappaghi Allah, wa huwa sajid. Maka bi' Pangèran, bi' Kanjeng Nabi, "Fa aktsiru fihi du'a." Pakon bânnya' du'a neng dâlem sojud. Mon lo' afal sampèyan, èngghi, bhâsa Arab, èngghi, tinggal akertek neng atèna. Marè lo' bhâtal bhâjâng. Sadhâjâ ca' Madhurâ, ca' Inggris, ca' Indonesia, akertekkaghi teppa' sojud. Èngghi, jhâ' ca-maca. Arè maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, bârâmpa? Karena bhâjâng kadhibi' palanjhâng, misalnya sampè' ennem, Nah, sampè' 7, sampè' 11, sampè' 12, bahkan sampè' 21. Marè nèka pas terros akarettek dâ' Pangèran. Nyo'on kalabân bhâsa atèna sampèyan. Jhâ' oca'aghi dâ' lèsan, tako' bhâtal bhâjâng mon ca' Madhurâ. Nèka sè maksod dhâri bhâjâng, ngèssèna ibadah è malem. Walhasil tahajjud kènto lo' fokus dâ' ka bhâjâng. Mangkana kaulâ semmo anè jhughân mon bâdâ orèng sè ngarang usolli sunnatat tahajjud. Usolli sunnatan, sonnat napa bhâi? Bahkan sonnat istikharah, sonnat hajat. Sonnat hajat, teppa' poko' la marè tèdung, nèka nyamana tahajjud. Oke, tapè lo' sala, enten sè bâdâ orèng ngarang usolli sunnatat tahajjud, lo' anapa. Oke. Lo' anapa. Oke, kèng coma lagi èsarta'aghi napa sè èkoca' tahajjud? Ibadah ba'dal qiyam. Sema' ba'dan naum. Oke, tahajjud nèka ma'na paya. Usaha jhâ' ngajhâ sengka sambi lesso. Marè tèdung jâgâ polè, tèdung polè jâgâ polè, tèdung polè jâgâ polè. Nèka sè èkoca' tahajjud asal. Oke. Bân sajân malem sajân bhâghus. Bân bânnya' dhâri para ulama adhâbuwâghi, engko' lo' aberri'. Oke, lo' aberri' wiridan, dzikir, du'a dâ' sèttong orèng untuk tekka hajat lebbi mandhi ètèmbhâng bhâjâng malem. Lo' osa èberri'in dzikir khusus. Kor endâ' bhâjâng malem du raka'at bhâi. Orèng terro bârâs dhâri panyakèt, orèng terro andi' bhâjâng malem du raka'at. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè lebbi ngonèngè dâ' ka hajhâddhâ panjhennengngan. Nèka palèng bânnya' bân palèng tandhes kabhuktè dâ' pang orèng dâ' ka hajhât bân tojjhuwân bhâjâng malem du raka'at. Nèka palèng sampurna tahajjud. Oke. Bân dhâri pentingnga, oke. Sampè' Imam Subki, oke, Imam Subki neng dâlem mazhab Syafi'i bâdâ duwâ'. Bâdâ abana jhughân ajhuluk Imam Subki, oke, bân pottrana jhughân ajhuluk Imam Subki. Kèng bhidhâna juluk sè napa? Juluk sè bhidhâ. Oke. Sè pottra At-Tajus Subki. Sè aba èkoca' At-Taqiyyu, Taqiyuddin. Taqiyuddin As-Subki. Cuman bâdâ sebutan Imam Subki, maka isa bisa patot dâ' ka abana, bisa patot dâ' ka pottrana. Sadhâjâ padâ ulama jâ-rajâ. Bân ulama penting dâlem mazhab Syafi'i. Bânnya' jasana dâ' ka mazhab Syafi'i. Nèka Tajus, èngghi. Bâdâ At-Taqiyyu Subki, At-Tajus Subki. Sè aba kènto, èngghi. Messen dâ' pottrana. Oke. "La tanam bil laili walau kunta la'iban." Cong, jhâ' tèdungan mon lem-malem. Makè pas amaèna. Ghi tinggal jhâ' amaèn, tan kèng dhârina. Nèka ghâmbhârân dhârina penting orèng tangè malem. Karena orèng tangè malem kadhâng makè lo' aibâdâ, kadhâng atek-kertek. La kertekka sè amanfaat lebbi tandhes ètèmbhâng bi' neng sèyang. Bisa jadi orèng tengnga malem ko'-roko'an saompamana. Enga' dâ' dhusana, "Ya Allah, sapora'aghi, Pangèran." Teppa' dâ' cap-capan, "Ya Allah, terro roma, ya Allah, terro tana, ya Allah, terro salamet, ya Allah, terro bârâs." Nèka kertek bân ca'-oca'an atè, "Astagfirullahaladzim." Sakalèma bhân tengnga malem, kobudhi kol 2, kobudhi kol 3. Nah, nèka anilai dâ' ka, èngghi bâdâ malaèkat sè ngangka' khusus ka attas. Mon pas teppa' dâ' ka bukka'an langngè' bân teppa' dâ' bukka'an kantor amal, ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân rajâ pangarep malem. Mangkana palèng bânnya' para ulama adhâbuwâghi engko', èngghi palèng bânnya' nganjurraghi dâ' masyarakat. Sè terro hajhât apa bhân, èngghi. Lo' temmo, lo' toman katèla' sè lebbi tandhes ètèmbhâng nganjurraghi bhâjâng malem. Bhâjâng malem, nèka. Dhâddhi, "Fa innal laila waqtu khalwatil abdi ma'a maulah." Karna songghun malem panèka bâktona aperseppèna kabulâ asarta Ghustèna kabulâ. Karna bâkto malem, bâkto sè palèng tennang untuk wâ'-du'aan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân du'a, kalabân tangès, kalabân ngabâlâ matul dâ' ka Allah tentang hajat, tentang kasossa'an, karowadhân bân samacem. Bân Allah nyèyappaghi lakar teppa'. Gitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron rahmat dâ' ka langngè' sè palèng bâbâ, èsebbhârraghi bi' para malaèkat, sampè' ajâm è bhumè akorno' kabbhi. Kan ngaduwâ' biyasana. Palèng ceppet ngaduwâ'. Palèng mon ajâm la bânnya' amonyè, berarti kèng fa innaha ra'atil malaikah. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, sabâb ajâm kèsa lo' kèra amonyè tengnga malem kecuali ngatèla' malaèkat sè toron. Marbhidhâ bi' hemar. Mon hemar kaulâ bi' sampèyan pakon nyo'on jhâu dâri sètan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sabâb hemar kènto lo' amonyè kecuali teppa'na ngatèla' sètan. Nèka toran ajâm bân, oke, bân napa, bân hemar. Oke, bhidhâna ajâm bân hemar. Bân bânnya' ulama lakar molaè lambâ' ngobu dâ' ka ajâm. Lebbi-lebbi ajâm potè. Karna jujur monyèna. Oke, sabâb dhâddhi kanca sè lo' nyakè'è dâ' ka orèng sè ngobu, bân bahkan nyakè'è dâ' ka orèng sè ngantok. Nyakè'è dâ' ka bâkto tèdung. Bân kadhâng lakar la bânnya' bi' Pangèran, napa, èpateppa' monyèna ajâm kènto dâ' teppa', dâ' bâkto-bâktona bhâjâng. Dâ' bâkto-bâktona bhâjâng. Bâdâ sebagian dari dhâbu dari para sahabat bahwa, èngghi, ajâm potè nèka, èngghi, hewan sè èkaleburi malaèkat, bân dhâddhi barokah dâ' ka compo' mon èobu. Meskipun kènto tadâ' hadis, namong, èngghi, tanton san-rasan dari malaèkat, dari para sahabat kènto bânnè kèng karangan. Bânnè kèng karangan. Ajâm. Èngghi. Dhâddhi, walhasil panjhennengngan mon lakar ghellâ' ngako lebur dâ' ka Allah, èngghi. Ca-ocan, èngghi, cinta dâ' sèttong zat, sèttong, èngghi. Cinta dâ' sèttong bhârâng, tanto kodhu andi' bâkto sè lakar ghellâ' wâ'-duwâ'ân bi' bhârâng sè èkacintai. Palèng, èngghi, palèng rajâna buktèna manossa, èngghi, cinta dâ' ka Allah, ghânèka napa? Jâgâ bân nyempattaghi adzikir tekka' sakonè' bâkto malem. Fa aktsir fihi minat tadarru'i wal istighfar. Maka mabânnya' sampèyan fi lem-malem minat tadarru'i, dâri andhâp asor, nangès ka Pangèran. Ghi kabâlâ, rowadhâ kabâlâ, tojjhuna kabâlâ, katerrona. Kèngè'èn akhèrat, matè Islam, paghi' lo' arjhâng neng kèyamat, paghi' lo' bingong neng kobhurân, bân paghi' salamet maso' sowarghâ, kèngè'èn neng malem-malem. Wal istighfar, bân istighfar. Namong ulama bânnya' adhâbuwâghi mon dâri awal, anèka mamadul ka Pangèran tentang hajat. Laghi' baru mon sampè' para' dâ' ka sobbhu nèka istighfar. As-sahar. Nabi Abdullah bin Umar, lakar la biyasa tangè malem. Bi' kabulâna èdhâbuwâghi. Èngghi sanè tanya'aghi bi' santrè sè laèn, apa sè èlakonè Abdullah bin Umar mon malem? Mon malem, ya imma Qur'an, bhâjâng, adu'a, Qur'an, bhâjâng, adu'a. Pas atanya dâ' sèngko' kabbhi kabulâna, la maso' bâkto sahur, bâkto sahur. Bâkto sahur sekitar 50 ayat sebelum sobbhu. Jhâ' sakèng maca ayat Qur'an ollè 50 otabâ 100 ayat. Sekitar palèng setengah jam otabâ tello parapat jam para' sobbhu. Dâri kesan kabâlâ aghi ampon maso' dâ' bâkto sahur, maka aoba astagfirullahaladzim, astagfirullah, sampè' sobbhu. Oke, karena orèng istighfar fil ashar, anèka termasuk dhâddhi orèng sè bisa nyebbhârraghi kasalameddhân dâ' ka bhâlâ tatangghâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala jhâ' sakèng adâ' tello' golongan la malobâr dâ' ka dhunnya. Sè èjhelling, sè ètèngalè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, golongan sè partama sè lebur ka masjid, sè nomer duwâ' sè èntaran dâ' ka pangajiân, sè nomer tello' dâ' orèng sè istighfar. Oke, wal mustaghfirina bil ashar. Sè maca istighfar neng bâkto para' sobbhu, bâkto sahur. Sahur biyasana para' sobbhu, kan? Kanjeng Nabi mon sahur, ètanya'aghi bi' tabi'in dâ' para sahabat. Bârâmpa Kanjeng Nabi mon sahur? È antarana adzan sobbhu bân sahur Kanjeng Nabi, ra-kèra sekitar 50 ayat. Di para' sobbhu, sekitar 50 ayat, anèka jhughân dhâddhi okoran dâ' ka istighfar, wal istighfar, wal mustaghfirina bil ashar. Abdullah bin Umar, èngghi mon dâri ngaduwâ' kol 3, nèka abhâjâng ghâllu, abhâjâng Qur'an. Èngghi, adu'a, bhâjâng Qur'an, du'a, bhâjâng Qur'an, du'a. Kadhâng istirahat sakonè' jâgâ polè. Pas sambi san la para' sobbhu atanya, "La maso' bâkto sahur, yâ?" Dâ' kabulâna, dâ' pembantuna. Èngghi, sè bâdâ seddhi. Èngghi, san la èkabâlâ, èngghi ampon maso' bâkto sahur, sobbhu korang satengnga jam. Maka aoba wirid, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." "Wa naji rabbaka bilisani dzillati wal ittirar." Bân, èngghi, èngghi. Munajat. Mator sampèyan, rabbaka dâ' Pangèran sampèyan, bilisani dzillati kalabân lèsan kaènaan, wal ittirar, bân kabhutowan. Paèna abâ', tampa'aghin kabhutowan. An qalbin mutahaqqiqin bi nihayatil ajzi wa ghayatil inkisar. Dâri atè sè ngongghuwaghin kalabân buntessa kaapesan, bân buntessa pecca, buntessa kasossa'an. Kalabân atè sè jujur, èngghi. Mamatul tentang rowadhâ kabâdâ'ân, rowadhâ abâ', rowadhâ dhusa, rowadhâ nèka sè èmaksod. Èngghi, bân lambâ', èngghi, bâdâ carèta lakaran. Sèttong rèng wali amèmpè. Bâ'ângnga bhâkal andi'â kanca tatangghâna bâ'âng sè èlawan. Takerjhât jâgâ tengnga malem, ternyata bânnè orèng sè ahli ibadah. Bânnè ulama, bânnè ustad, bânnè tokoh, bânnè bahkan orèng sè lakar ghellâ' ibadahna ghung-tangghung. Kèng la ngalakonè fardhu, sonnat ghung-tangghung, kadhâng ghi' ampo amaksiat. Orèng sè biyasa. Takerjhât. Èngghi. Dhâddhi kalagghuwân san marè mèmpè, yâ entar. Iyâ. Engko' andi' rahasia bi' bâ'âng. Engko' malem mèmpè dâteng malaèkat, bi' malaèkat ènyata'aghi, bâ'âng bhâkal dhâddhi tang tatangghâ neng sowarghâ. Tapè bâ'âng orèng biyasa, bânnè ulama, bânnè apa. Engko' kèng terro atanya, andi' amal ibadah apa kakè? Maka nangès orèng ka'dinto. Dâ' ka rèng wali, "Kaulâ lakar la bânnè orèng bhâghus, Kèyaè. Kèng kaulâ andi' èngghi tinggal jhâ' la-bâlâ, kecuali mangkèn san kaulâ matè. Kaulâ andi' ibadah tello', sè lo' toman ètinggal bi' dhân kaulâ. Sè partama, kaulâ mostè jâgâ sabellum sèdhâ. Enga' ka dhusa, wal mustaghfirina bil ashar, istighfar. Sampè' sobbhu istighfar. Sambil kaulâ kadhâng ngoca' istighfar, kemudian sambil nangis. Nèka bi' dhibi'ân kaulâ, adâ' orèng tao. Ya Allah, dân kaulâ mè' ghi' pagghun ècoba kalabân ma'siyat, Pangèran. Ra-kèra kaulâ èontallaghi ka naraka bun kaimanan, paghi. Orèng ngako lo' takabbur. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, adâ' ma'siyat kènto' ngalang dâpa' dâ' rahmatta Pangèran kecuali ma'siyat sè muncul dâri takabbur. Orèng alako dhusa kènto' duwâ'. Bârâ' alako dhusa kèng la lo' èlompa' nafsona. Kala bi' bhâreng, kala bi' kanca. Nyatana tao abâ' jâ' kalèro. Tao abâ' jâ' èdhukanè Pangèran. Bâdâ orèng alako dhusa nentang. Lah, sè nentang nèka sè kenceng matè kafir. Dhusa sè ampon madâpa' dâ' ka, napa? Dhusa sè ampon madâpa' dâ' ka matè kafir, jhubâ' dhi-budhi, sala abâ' dhusa ghi' nentang, ghi' ngongkang atèna ka Pangèran. Mon urusan ngongkang dâ' Pangèran, napa polè ngongkang kalabân ma'siyat, takabbur kalabân ma'siyat, takabbur kalabân ibadah bi' Pangèran èdhukanè. Bi' ulama èdhâbuwâghi, ibadah mon nyebbhâbbhâghi takabbur, adâ' pa-napana. Dhusa mon nyebbhâbbhâghi napa? Al-ajzu wal inkisar nèka, nangès ka Pangèran, lebbi bhâghus dhusa nèka. Dhusa kor lakar ghellâ', lakar lo' sengaja, otabâ kèng lo' kala rembhâk bi' lingkungan. Èngghi, tapè bân malem èghângsè bi' nèka. Èghângsè bân malem èsaporè, bân malem ètobhâdhin, bân malem ètobhâdhin. Bisa jadi dhâddhi amal neng ajunanna Pangèran. Karna bâ' ahli ma'siyat, kor atèna lo' ngongkang dâ' ulama, lo' takabbur dâ' aghâma Islam, lo' takabbur dâ' ka Allah, lo' nentang dâ' ka aghâma Islam. Kadhâng ghi' bisa èarep sadar, guys. Ayo, mon lakar ghellâ' bâdâ orèng ahli bhâghus, èlmo, ulama, dzikir, ahli wirid, tapè abâ' arassa bhâghus, adâ' pa-napana neng ajunanna Pangèran. Oke. Nèka sè èlakonè. Sampè' èghâbây mèmpè bi' Pangèran lèbât malaèkat dâ' rèng wali. Wa' kancana bâ'na paghi' è sowarghâ. Sampè' takerjhât rèng wali, bâ'na andi' lakowan. Nèka sè nèka sala sèttong tello' kalakowan sè èlakonè. Dhâddhi bân malem kaulâ, oke. Bi'-dhibi'ân. Adâ' orèng onèng. Ya, ghi' ampo mabuk dân kaulâ, ghi' ampo tercecer ka ma'siyat. Kèng kaulâ enten lo' lepas kontrol. Bânnè pas ètor-lantor ma'siyat. Pagghun enga' dân kaulâ bân malem kadhibi', sabellum sobbhu istighfar, sambi enga' ka dhusa, bahkan kaulâ serrèng ngoca' adhâbu dâ' Pangèran, mator dâ' Pangèran, "Pangèran, dân kaulâ orèng bânnya' dhusana. Ra-kèra dân kaulâ èontallaghi dâ' naraka bun kaimanan èko." Dhâddhi ka orèng lo' takabbur, arassa orèng ahli naraka. Nèka sè èkalèburin bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena, oke, Imam Hasan Basri adhâbuwâghi, "Lakonè amal ibadah, pabânnya'è. Kèng pagghun nilai, pagghun atèna kakè, laghi' no, jâgâ di kobhurân atèna kakè. Atèna kakè takabbur ka Pangèran apa enjâ'?" Ngghi, sè maksod. Lambâ' jhughân bâdâ carèta, kan? Orèng ahli ma'siyat, ajhâlân, orèng ulama, orèng wali bahkan. Orèng wali andi' kaanèhan, neng ommat lambâ'. Dârina tèngghi pangkat rèng wali, kènto ètoro' ondhem, lo' toman kapansen. Pak-papaghân è jhâlân. Pak-papaghân è jhâlân. Èttong ahli ma'siyat, èttong orèng wali. Lah nèka padâ takerjhât sè duwâ'. Sè wali takerjhât, engko' mè' pas tapapak bi' orèng ahli ma'siyat, dâ' emma engko' lo' nyapa. Orèng èlaknat Pangèran, takabbur atè. Sè rèng ahli ma'siyat, "Adhu, engko' mè' tapapak bi' kèyaè, dâ' emma engko' sè todus lompa." Sè abâ' orèng bungkala dân orèng, oke, orèng, dâ' emma engko'. Dhâddhi padâ lo' nyapa sè duwâ'. Kèng sèttong sè lo' nyapa gara-gara todus, sèttong sè nyapa gara-gara takabbur. San lèbât, èyallè ondhem bi' Pangèran. Atoro' dâ' ka orèng sè ahli ma'siyat. Langsung èobâ pangkat walina sè wali kènto ècabut pangkat wilayah bi' Allah sabâb takabbur. Oke, sè anu ghellâ' èangka' dhâddhi wali bi' Pangèran, èbâdhi orèng bhâghus gara-gara tawadhu. Dhâddhi ka bilisani dzillati wal idtirar. Sabâb ghânèka. Qalbin mutahaqqin, dhâddhi wâ-duwâ'ân bi' Pangèran, napa enga' istighfar dâ' ka sadhâjâna dhusa bân Wahdhar an tada'a qiyamal laili, fala ya'ti 'alaika waqtus sahari illa wa anta mustaiqidh, dzakirun lillahi subhanahu wa ta'ala. Bân tè-ngatèya sampèyan, arep adhingghâl sampèyan dâ' ka jâgâ malem. Enga'. Jhâ' sampè' sampèyan lopot malem, fala ya'ti 'alaika waqtus sahar, maka ta' lèbât, ta' dâteng ka sampèyan padâ bâkto sahur, para' sobbhuwâ, kecuali hal dhinèng sampèyan panèka jâgâ. Dzakirun lillahi subhanahu wa ta'ala, adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Jadi ulama polè jhughân èbhândhingngaghi dhunnya kènto kan perang. Perang kalabân nafsu, perang kalabân bânnya' kala paghi' neng arè kiamat. Nyata sanè bâta' bânnya' kala. Di odi' èberri' bhândhângan bi' ulama, orèng sè ahli tangè malem padâ bi' negghu' sanjhâta. Orèng sè lo' ta' ahli tangè malem padâ bi' lo' andi' negghu' sanjhâta. Dhâddhi ghâmpang maso'è sètan, ghâmpang maso'è ma'siyat, ghâmpang kala è dâlem odi', ghâmpang tanoro' odi'. Gara-gara lo'-lo'an. Dhâddhi, nèka jhughân bi' Abu Yazid Muhammad Ali Al-Maliki, Allah yarham. Nèka èdhâbuwâghi, lebbi-lebbi santrè, lebbi-lebbi ustad, lebbi-lebbi tokoh pemuka masyarakat sè mimpin orèng laèn. Kodhu jâgâ malem, tekka' nèng samennit, tekka' nèng satengnga mennit, tekka' nèng satengnga jam. Sabellun sobbhu, kodhu bâdâ tangèna. Tekka' kèng wirid, tekka' kèng dzikir, tekka' kèng awudu, tekka' kèng abhâjâng duwâ' raka'at. Bân sala sèttong polè jhughân, èngghi, orèng tangè malem termasuk golongan sè èkabhângghâ bi' Allah dâ' ka para malaèkat. Èsèyarraghi bi' Pangèran ngattas. Bâru bâdâ rèng lakè', binèna raddhin. Lamang nyaman tèdung. Fansalla min firasyi, dhâbuna Pangèran. Ternyata aorsot ghân sakonè' dâri lamang. Aorsot ghân sakonè' binèna èdingngaghi. Oke. Entar ka sèngko'. Di malaèkat kennal kabbhi dâ' orèng ahli tangè malem. Oke, dhâ' nèka jhughân kadhâng wa' rèng binè' lakèna ghântheng. Andi' lama' neng kasor sè empo'. Fansallat min firasyiha. Kalowar nè' sakonè' kadhibi' dâri lamang. Napa polè sampè' ajâgâ'ân lakèna, napa polè sampè' ajâgâ'ân binèna. Èsoro noro' abhâjâng malem. Ya, ghân kadhibi' bhâi, bi' Pangèran, napa termasuk èmaso'è dâ' golongan sè èkabhângghâ bi' Allah. Bânnya' orèng sè, nèka lo' pang-ghâmpang. Nyamana orèng èsebbhut bi' Allah dâ' ka malaèkat lo' pang-ghâmpang. Sè partama, orèng sè wukuf è Arafah. Kodhu 40 juta mon terro èpromosiyaghi bi' Pangèran dâ' langngè'. Mangkè orèng sè wukuf è Arafah san asar, orèng mara dzikir mulai dhuhur wukuf Arafah, bi' Pangèran sebbhut tong-sèttong, fulan, fulan, fulan. Attas langngè'. Sampè' malaèkat adu'a kabbhi, èssèna pèttong langngè'. Termasuk polè jhughân sè èkabhângghâ bi' Allah nèka orèng sè tangè malem. Adhingghâl dâ' kanyamana lamang, adhingghâl dâ' ghântengnga lakèna bân ghântengnga binè, bân raddhinna binèna, entar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân dzikir, tekka' sakonè'. Oke. Termasuk polè jhughân sè, napa, sè èkabhângghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè lakar ghellâ' mangkat dâri romana untuk ajuwângaghi aghâma Islam. Bân matoro' ana' binèna è budi. Pangèran, dân kaulâ matoro' ana' binè dâ' panjhennengngan, dân kaulâ berangkat kèng untuk ajuwângaghi aghâma panjhennengngan. Baik dakwah, baik untuk nega'aghi syiar aghâma, baik untuk ajuwângaghi perang sabilillah. Sè è budi bânnya' parlo, ana' binè èdina'aghi. Èngghi. Èberri'in sango sakonè' sakadâr, tapè pasra'aghi dâ' Pangèran, abâ' ghellâ' mangkat. Èngghi. Demi makaadâ' perjuangan aghâma Islam. Nèka jhughân èsebbhut bhâghus bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polè jhughân, napa polè sè lakar, anu, sè orèng sè abhânto rem-nyerrem dâ' bhâlâ tatangghâ, rem-nyerrem. Kènto' lo' ètemmo, èpatemmo bi' Allah neng attas. Allah sè nyèyarraghi. Neng kènto' adâ' onèng. Dhâddhi bâdâ orèng tatangghâna fakir mèskèn, lem-malem, otabâ, ya, otabâ makè sèyang, tapè rem-nyerrem, èontalèn pèssè, èontalèn bherrâs, èontalèn sedekah sir. Èngghi èpasamar kènto' adâ' onèng. Orèng sè sedekah sir, sedekah mar-samar, adâ' onèng kènto'. Tapè Allah sè maparèng onèng, bân paghi' bhâkal èomommaghi, no. Nèka sè maksod. Walhasil, satengnga dâri sasèttong dhâbuna Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, termasuk sasèttong jujur kaulâ bi' sampèyan terro ollèya sowarghâ, kodhu andi' ibadah neng malem. Bân terakhir, jhâ' nya'-bânnya' ma'siyat. Lambâ' bâdâ sèttong orèng mator Imam Hasan Basri. "Imam Hasan, kaulâ terro tangèya malem. La èsèyapaghi èng wudu, la èsèyapaghi sajâdâ. Tapè terros jâgâ sa' sobbhu, kan? Terros. Lo' toman, ghi. Èpatèdung malolo bi' Pangèran. Èngghi. San jâgâ adzan sobbhu, jâgâ adzan sobbhu, lo' sempat ibadah malem." Maka Imam Basri èpakowa, èngghi, nalè'èn ka dhusana kakè. Kakè andi' dhusa sè lo' ètobhâti. Orèng, kan bi' ulama èdhâbuwâghi satengnga dâri tengnga orèng andi' dhusa sè lo' ètobhâti bi' Pangèran, lèya' jâgâ malem. Iyâ, nèka sè maksod, bânnya', èngghi. Bânnya' dhusa sè bât ènthèng dâ' ka ma'siyat, anèka jhughân malèya' kaulâ bi' sampèyan. Karna lo' ètangghâ' bi' Pangèran lem-malem kajhâli orèng sè istimewa. Lo' èpajâgâ bi' Allah è tengnga malem kajhâli orèng sè bi' Pangèran èkasokanè tekka hajat, èkasokanè salamet, èkasokanè tèngghi pangkat bân samacem. Kèsè kelompok khusus tengnga malem. Bân para ulama, para auliya adhâbuwâghi, jhâ' sakènga. Jhâ' sakènga jâ-rajâ è dhunnya sè ghi-soghi, sè jâ-moljâ, tao dâ' ka nè'matta tangè malem. Nè'matta nangès ka Pangèran tangè malem. Jhâ' ennon engko' kabbhi rèya èperrangè untuk èrebbhu' tangè malem. Bânnè merrangè jabatan, bânnè merrangè kedudukan, korsè bân samacem. Jhâ' sakèng jâ-rajâ è dhunnya rèya tao enga' apa nè'matta. Nè'matta, èngghi. Nangès dâ' Pangèran. Èngghi. Nangès dâ' Pangèran tengnga malem, jhâ' non jâ-rajâ kabbhi, to-rato, presiden kabbhi è dhunnya rèya, èngghi, toron dâri kadhudhughân arebbhu' dâ' ulama, dâ' emma terro ollèya nè'matta malem. Napa polè sè èsarè neng dhunnya? Imam Abu Hurairah, pola jhughân Abu Dzar Al-Ghifari, san molar, san la para' matè. Ètanya'aghi, "Apa-napa sampèyan mè' molar bi' pottrana? Napa kèng èman sè nyèngghâ è dhunnya èngghi?" "Enjâ'. Ko' èman dâ' tangè malem, ko' èman dâ' ka pasa sonnat, bân ko' èman dâ' ka tempat-tempat ibadah, tempat-tempat bhâghus sè apolong bi' tarètan bâdâ Islam." Tello'. Ko' èman sè engko' loro bisa tangè malem polè mon matè lagi. San la para' sèdhâ, la semmo yakin abâ' la ta' kèra odi' polè. Èngghi, pas molar, san molar èpanglon, sampèyan sahabat Nabbhi, sampèyan ulama, sampèyan rèng wali. Mè' paghi' nangès para' sèdhâ. Demi Allah, engko' nangès bânnè kèng embas atèna kèng dhunnya bân pèssè bân kalowarga bân ana' bân binè. Emma engko' kèng emba dâ' ka tangè malem. Ko' san matè ro' bisa tangè malem polè. Engko' emba polè dâ' pasa sonnat, arjhâng è yang-sèyang. Arjhâng è yang-sèyang. Polè jhughân engko' emba polè jhughân apol-kompol lem bi' tarètanan, bi' satatangghâ'ân, bi' sakanca'an è dâlem tempat-tempat ibadah, pangajiân, èlmo, dzikir, bân samacem. Tello' nèka sè èkèèmanè. Karna dhunnya kènto sowarghâna ghilâ. Napa polè sè sarè? Dâi sabâ' ka nang soko è bâbâ tengnga malem. Aèng mata kalowar. Wa'-du'aan bi' Allah, masdul kabbhi. Èpadulaghi dâ' Pangèran. Napa polè marèna odi'? Adâ' onèng kecuali malaèkat è attas rammè kalabân nyamana sampèyan sè adu'aaghi. Tao polè sè sarè neng dhunnya marèna nèka. Nèka sè maksod. Bân terakhir èngghi bâdâ orèng wali polè jhughân lèbât mèmpè. Lèbât mèmpè. Nèka asmana Abdurrahman bin Zaid, neng zaman tabi'in. Nèka matè lancèng. Tapè èdâtengngè malaèkat neng mèmpèna, "Bâ'eng bhâkal andi' abinè paghi' sowarghâ." Èngghi, As-Sauda Al-Majnunah, bân neng Irak. Takerjhât, "Adhu, sapa?" As-Sauda Al-Majnunah, rèng binè' celleng ghilâ. Ajâ binèna kakè sowarghâ lagi. Dhâddhi entar ka Irak orèng wali kènto, Abdurrahman bin Zaid. Ghi sarè-sarè dinna' bâdâ julukan rèng binè' anyama Sauda Al-Majnunah, Sauda Al-Majnunah. Maka bi' rèng kampong neng kotta Irak, neng orèng kotta neng kotta Irak. Oh, bâdâ jiyâ. Wah, orèng lo' ghenna bâdâ è alas dissa', entar ya. Selo, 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 pas ternyata teppa' bâdâ nemmo rèng binè' abhâjâng. Jhelling dâri budi. Sèra sè noghin? Macan. Olar. Olar bhâreng noghin rèng binè' kènto. Rèng binè' nantè'. Oke, nantè' sampè' salam. Oke, salam, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." "Ya Abdurrahman, mau'iduna fil jannah." Lo' atolè. "Abdurrahman, ghi' lo' halal ko' è bâng satèya, lagi sowarghâ sè halal." Ghi' lo' salam. Lè' tebbhek ka adâ' rèng binè' kènto. "Enjâ', engko' mon lakar engko' lakar la bhendher bâ'eng tang jhuto è sowarghâ, engko' kèng terro atanya, bâ'eng kalabân apa ngollè makom rèya? Ollè pangkat ngarè sampè' malaèkat sè ngabhârraghi bahwa kakè tang binè paghi' neng sowarghâ." Oke. Dua, pasa sonnat bân tangè malem. Pasa sonnat bân tangè malem, engko' sè ollè ngarè. Martello', pas ètanya'aghi polè, "Bâ'eng mè' ollè apa, lèbât makom apa? Bâ'eng arè macan-macan olar mè' lo' ngèkè' ka bâ'eng?" Oke. Tang atè patako' ka Pangèran. Mon la orèng tako' dâ' Pangèran, makhluk tako' kabbhi ka orèng. Nèka sè maksod. Mangkana bi' ulama bhendher, jhâ' ko' tako' dâ' napa. Presiden, polisi, kabbhi bâdâ è anu Pangèran. Tapè tako' ka Pangèran, sadhâjâna tangèna bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè terro tako'. Dhâddhi, sabâna, èngghi. Dhâddhi, duwâ' nèka tanya, la wes, ko' la marè tekka hajat. Assalamualaikum, assalamualaikum. Molè. Terros nèka tong matè paraban, tong matè lancèng. Noro' bisyara mèmpè kènto bhâkal dhâddhiyâ jhudhu sè duwâ'. Padâ wali sè duwâ'. Padâ wali sè duwâ' kènto. Bân Zaid, Abdurrahman bin Zaid, anèka sèttong orèng wali sè lakar bi' embung èwakafaghi untuk Pangèran. Untuk Pangèran. È bâkto perrang ajuwangaghi aghâma Islam, embung pas terros adhâbu, "Ya Allah, dân kaulâ awakafaghi ana' dân kaulâ untuk perrang abâlâ aghâmana Panjhennengngan." Nèka sè pas matè. Sè terakhir, matè ngodâ Abdurrahman bin Zaid dâlem perjuangan ajuwangaghi aghâma Islam. Oke. Pas ngoca' dâ' ana'na, "Cong, haram kakè mon abâli odi' ana'." Mè' dâ' nèka, Bu. Engko' la marè tao, kakè bisa dhâri neng sowarghâ la bânnya' sè ngembâ', kor matè neng perrang dinna'. Oke. Dhâddhi, aperrang, perrang, pas matè. Oke. San matè, oke. Pamimpin perrang kènto rèpot sè abâlâ dâ' ka embung san dâteng dâri perrang. Dâmma lagi sè abâlâ. Andi' ana' tong-sèttonga, lagi sè abâlâ, lagi lapor-tapor sè orèng binè'. Ternyata san èkabâlâ, "Bu, Abdurrahman bin Zaid pottrana sampèyan matè neng perrang, ajuwangaghi aghâmana Allah." Alhamdulillah, asalameddhân pèttong arè pèttong malem. Alhamdulillah, tang ana' la dâpa' ka binèna. La dâpa' dâ' mahar. Bi' engko' la kala èberri'in mas kawin perang, iyâ. Ollè mèmpè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ malaèkat ngabârraghi bahwa tang ana' rè bhâkal matè lancèng, bân bidadari la bânnya' sè ngembâ' neng sowarghâ. Engko' tao, bah, ternyata marè mèmpè kagiatan perang, ya. Oke. Maka engko' anadhâr dâ' Pangèran, "Pangèran, bi' kaulâ èberri'in mas kawin perang ka'dinto. Ana' kaulâ jhâ' pabâliyaghi kalabân odi'." Nèka rèng binè' bânnè aneng tepang mondhuk èkala' soro nyarè pèssè. Nèka sè maksod, nèka rèng binè'. Kaulâ lambâ' enga' dâ' ka ghi, dâ' ka rèng seppo ghi. San la mondhuka, kat-mangkat untuk mondhuk. Mandhâr temmo sowarghâ, Pak. Nèka sè maksod. Rèng seppo lambâ' dâ'. La congkat mangkat, kamma bân pajhâu, untuk nuntut èlmo, untuk ibadah, untuk dhâddhi rèng bhâghus. La, adâ' parlo dinna' mungkin lakar ghellâ', atau mungkin cuma urusan dhunnya, urusan maksiat. Mau'iduna fil jannah. Mau temmo sowarghâ pagi. Ya, tong abâdhân kaulâ kan sampè' lo atemmo kaulâ. Teppa' bâri' Mekkah, sè tèbu dhi. Yang anè kan èbâghi. Dan nèka jhughân para ulama. Para ulama dan nèka. Oke, sampè' rèng keluargana bânnya', bânnya' apa? Bânnya' lo' taurus gara-gara ajuwângaghi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong sè neng Mesir. Oke. Èkaparlo masyarakat. Oke. Adâ' polè, la kodhu nèka sè mangkat. Ulama laèn lo' bisa nanganin, dâ' kaparloan masyarakat. Pottrana odi', pottrana sakè', sè kènè' bâji', sakè', panas, bi' rajâna torèna apa, asaporè dâ' masyarakat samangkèn. Cè' ka ana' nèka sakè', sakè' sara. Èko wajib. Mon tang ana' jâ matè, emban lo' posang dâ' jhâlân kobhur. Mon engko' lo' nanganaghi da'wana Pangèran satèya rèya, engko' bi' bâ'na bhâkal posang dâ' jhâlân sowarghâ pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkat. Matè ongghu è budi. Èngghi emban sè mèkol ka kobhur. Ulama lambâ'. Oke, jadi keluargana wakafaghi untuk perjuangan agama Islam. Nèka sè maksod termasuk neng wali kento. Jadi abâli polè, oke, tangè malem. Menapa sesonnat, oke, polè jhughân mabhâghus atè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, bisa dibâghi pangkat tèngghi neng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام أبو ياسر محمد علوي المالكي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. قال بعض الحكم والفوائد. Panèka satengnga pan-bârâmpan hikmat bân pan-bârâmpan faèdah. Oke. Napa'an hikmat bân èlmo-èlmo sè bisa èkala' bi' kaulâ bi' sampèyan dâri bhâr-ghâmbhâr sè ampon èbukka'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri Kanjeng Nabi dâlem bhâsa Isra. وهذه الصور التي اطلع عليها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أثناء ذلك السرى هي مشاهد من عالم الأسرار لأنواع شتى من الحكم والحقائق التي ينتهي إليها بما يجري في عالم الظاهر من شؤون العباد. Dhinèng pan-bârâmpan panèka ghâmbhâr. Alati ka ghâmbhâr, sè nèngalè attas ghâmbhâr pasèra Ghustè dân kaulâ kabbhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, أثناء ذلك السرى, è tengngana ka'rowa parjhâlânan malem, هي مشاهد, dhinèng ghâmbhâr panèka pan-bârâmpan parsaksèyan. Èngghi, pan-bârâmpan napa, tontonan, pan-bârâmpan ghun-tèngghun sè bisa ètèngalè, èngghi, masyahid, tempat-tempat atau perkara-perkara persaksian, من عالم الأسرار, dâri alam pan-bârâmpan rahasia. لأنواع شتى, ka'dinto pan-bârâmpan bârna sè cem-macem. من الحكم, pan-bârâmpan hikmat, والحقائق, bân pan-bârâmpan hakikat, التي kang hakikat sè puntes إليها, dâ' hakikat, èngghi, بما يجري, kalabân bhârâng sè ajhâlân, في عالم الظاهر, è dâlem alam zahir, من شؤون العباد, è pan-bârâmpan parkarana manossa. Dhâddhi ka'dinto hakikat dâri kalakowanna manossa neng alam zahir sè bhâkal èpangghi mangkèn neng alam ghaib. Ngala' budhu. Hakikat kan senneng neng dhunnya. Tapè hakikat neng alam selanjutnya yang anapa? Bukka' bi' Kanjeng Nabi. Sè ngala' budhu ternyata ètambu' bi' malaèkat neng songay dârâ, èpangem-ngem. Nga' nèka pon. Sè azina yang anapa? Sè kabbhi bâdâ nèka. Sè ju'-toju'an èembong, èbukka'aghin kabbhi. Dhâddhi, èngghi, alam dhunnya ka'dinto, èngghi. Ghâmbhârrâ laèn bi' alam paghi'. Karna hokomma laèn, dimensina laèn, peraturanna laèn. Neng alam dhunnya alam kasar. Bhâdhân ngabâsana dâ' ka erroh. Erroh lo' èkatèla', bhâdhân sè èkatèla'. Nèka neng dhunnya. Tabâli' lagi neng alam akhèrat. Alam kobhur, kiamat, akhèrat, saterrossa. Erroh sè paddhâng, bhâdhân sè samar. Mangkana bhâdhân orèng matè ancor è tana. Tapè errohna kèsa odi' kalabân odi' sè lebbi samporna ètèmbhâng bi' odi' neng dhunnya kènto. Bân kaghâmbhâr attas ghâmbhâr aslina. Sè jadi neng dhunnya ghântheng, neng ka'issa jhubâ'. Sè jadi neng kènto jhubâ', neng ka'issa ghântheng. Tergantung akhlak bân bâtek bân amal masing-masing. Nèka èpaddhângaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala neng parjhâlânan Isra. Maka kan hokomma, dimensina bân peraturan laèn, kèng anèka. Paghi', èngghi. Sampè' bi' ulama èdhâbuwâghi neng sowarghâ, nèka tabâli' lagi. Kaulâ bi' sampèyan neng dhunnya sè lo' ngatèla' jin. Sè paghi' neng sowarghâ jin sè lo' ngatèla' dâ' kaulâ bi' sampèyan. Bâli' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi neng napa, neng alam akhèrat, kobhurân, marè matè kènto, kobhurân, kiamat, bân samacemma, erroh sè paddhâng. Erroh padâ bi' bhâdhân nèka maghi. Lagi. Bhâdhân padâ bi' erroh nèka. Bhâdhân sè samar neng dâlem aèng. Samangkèn tabâli'. Erroh kaulâ bi' sampèyan sè lo' èpangghi. Èngghi, akhlak bân bâtek bâdâ è dâlem. Sè jadi orèng ro'om, tapè ghellâ' bâtekka aropa bâceng. Sè jadi orèng di-mandi, tapè akhlakka bhâghus. Lèsan adzikir. Ro'om èkèdhing bi' malaèkat bân samacem. Nah, nèka sebelum dâpa' ka kassa, Kanjeng Nabi èbukka'è rahasia kènto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Wa kana yas'alu Jibril an maghaziha. Bân bâdâ pasèra Kanjeng Nabi panèka marèksanè. Kanjeng Nabi dâ' malaèkat Jibril an maghaziha, dâri rahasiana-rahasiana parsaksèyan kènto. Oke. Panampaghân-panampaghân sè ètampa'aghi bi' Allah è dâlem parjhâlânan Isra bân Mi'raj. Fa yakshifu lahu sirraha, maka mokka' malaèkat Jibril lahu dâ' Kanjeng Nabi sirraha dâ' rahasia. Dâ' rahasiana, oke. Kasaksèyan, oke, napa al-masyahid nèka. Pan-bârâmpan ghâmbhâr ka'ènto. Wa hiya tadullu ala hikamin azimatin wa fawaida jalilatin. Dan sadhâjâna panèka noduwaghi atas pan-bârâmpan hikmat sè agung, oke, kebijaksanaan-kebijaksanaan sè agung, wa fawaida jalilatin, bân pan-bârâmpan faèdah sè molja. Oke. Nèka napa'an pelajaran sè bisa èkala' dâri ponapa sè èpangghi Nabi Isra? Al-masdarul haqiqiyyu lil akhlaq. Sombher sè nyata èkaandi' akhlak. Akhlak nèka napa? Tabi'at. Bâtegghâ manossa. Oke. Dhâddhi manossa kènto ma'adin, dhâbuna Kanjeng Nabi padâ bi' bhârâng-bhârâng bhendheman nèka. Bhârâng tambang. Kaulâ bi' sampèyan nambang kèng è bâbâna bhumè kènto ana bâdâ. Bâdâ tembâghâ, bâdâ bessè, bâdâ emmas, bâdâ enten, bâdâ pèra'. Bâdâ kerrang. Sènga' nèka. An-nasu ma'adin. Ka ma'adinil ardi, au kama qal, dhâbuna Nabi. Manossa padâ bi' bhârâng-bhârâng tambang kènto. Bâdâ manossa kènto bâtegghâ bhâghus padâ bi' emmas. Bâdâ bâtegghâ èngghi dheng-seddheng padâ bi' bessè. Èngghi molo èrabât laèn. Bâdâ bâtegghâ padâ bi' kerrang. Kolèng kerrang bân samacem. Lo' tegghu sama sakalè. Oke, bâdâ padâ bi' bilirèng. Bâdâ padâ bi' bujâ. Bâdâ padâ, oke, nganèka jhughân akhlak. Nah, nèka akhlak, oke. Oke. Akhlak kènto bisa èobâ lagi. Sè andi' bâtek kerrang bisa dhâddhi emmas lagi. Sè andi' bâtek bessè bisa dhâddhi emmas lagi. Lah, sè ngobâ nèka napa? Aghâma. Tontonan di atas, wahyu di atas langngè'. Manossa kènto, sapènter-pènterra manossa, pagghun sasar, molo ètonton wahyu di atas langngè'. Buktèna nèka. Ghâjâ orèng pènter molaè lambâ', orèng soghi molaè lambâ', orèng kafir. Mabudhu pèssè, azina. Napa ternyata hasil sè terpènter, sè pejabat sè terpènter? Malah cè' sampè' ka orèng kafir, orèng Islam dhibi'. Mon aghâmana tadâ', ghâjâ pènter, titel profesor, doktor. Adâ'. Arompèyan konèng KPK ètangkep. Korupsi. Adâ' ka orèng ra'yat. Akhlak tadâ'. Akhlak ghi' aghâma. Dhâddhi kènto ètampa'aghi bi' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon terro bhâghus manossa kènto. Oke, lèbât aghâma. Tontonan di atas langngè'. Nèka lo' èpangghi kecuali lèbât kabhâr dâri Kanjeng Nabi. Dâ' emma hakikat orèng mabudhu pèssè. Ngebang. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, adâ' bi' azina bi' embung 70 kalè. Padahal adâ' asian ghântengan bi' orèng sè mabudhu kadhâng. Nèka hakikat nèka èpaddhângaghi, ètampa'aghi. Nèka adâ' bisa onèng sombher bân informasi kecuali lèbât wahyu, lèbât aghâma, lèbât Kanjeng Nabi. Wa min ahammiha al-isyaratu ila anna al-masdar al-haqiqiyya lil akhlaq huwa ad-din. Bân panèka dhâri sabâgiyân dhâri palèng pentingnga èngghi faèdah isyaratin neng petunjuk dâ' saongghuna sombher sè nyata èkaandi' akhlak panèka aghâma. Wa laysad dhamiral mujarrad, bân tadâ' ponapa èngghi sombher panèka atè sè èpakadhibi'. Bânnè atè, bânnè hati nurani, bânnè hak asasi manusia. Ini. Èngghi, sosial bân samacemma, lo' kèra bhâghus mon lo' èdhâsarè aghâma. Ulama, santrè, tanè, pejabat, kabbhi dâlem taraf kaodi'ân manossa è dâlem dhunnya kènto, mon lo' èdhâsarè aghâma kabbhi. Kabbhi sal-sal. Wa bihadza yadhharu khata'u ba'din nasi fil asril hadits. Bân kalabân panèka peddhâng ponapa salana satengngana manossa è dâlem zaman sè anyar, zaman samangkèn, masa kini. Bânnya' kalèro paham. Kadhâng napa, idh yaj'alu asasal akhlaqil asliyah èngghi huwa dhamir. Karna adhâddhiyâghin sabâgiyân manossa dâ' ka pandhemmèna akhlak sè asli panèka atè. Atè belum tentu. Atè bâdâ sè sakè', kè. Dhâddhi mungkin coma orèng andi' hati nurani, kan, iku. Hati nurani sebagai peri kemanusiaan. Bhender. Ka'issa' la kan la bisa atè sè lebbi bhâghus, lebbi nolong dâ' orèng laèn, ètèmbhâng bi' atè jhubâ'. Tapè bânnè sombher asli. Atè kènto mon lo' èdukung sareng aghâma, lo' èdukung kalabân sombher dâri aghâma, informasi kabhâr dâri aghâma, nèyèn kèya sakè'. Bân lo' ghung-tangghung, atè mon karè sakè', ghilâ. Dhâddhi bânnè jaminan, kèng alat untuk ngollè akhlak sè bhâghus, atè, tapè kodhu èdukung kalabân aghâma. Nèka sè maksod. Wa huwa khata'un kabir. Nah, sè sebbhut panèka sala sè bânnya'. Fad-dhamirul mujarradu, èngghi. Contona. Nah, samangkèn karang manossa, hokom manossa. Hak asasi manusia, persamaan emansipasi, napa? Emansipasi apa? Wanita, ya. Èngghi, wanita kodhu padâ bi' neng barat samangkèn digaung-gaungkan. Lo' adil Islam sè malaèn è antarana tugas rèng lakè' bân tugas rèng binè'. Rèng lakè' bân rèng binè' kodhu padâ. Rèng lakè' bisa alako, kodhu alako kèya rèng binè'. Samangkèn terjadi napa? Rèng binè' neng barat, èngghi ternyata bânnya' sè padâ bi' rèng lakè', persis bi' rèng lakè'. Keluar otot. Kan padâ bi' rèng lakè', padâ munafas. Padahal bi' Islam tugas masing-masing. Lo' bisa lakè' binè' padâ nèka lo' bisa. Ghân bhâdhân bhâi laèn, ghân sowara bhâi laèn, ghân panolangnga bhâi laèn. Parèng binè' èpaksa manèddhek tarong. Bubar lakè' kabbhi nèka. Dhâddhi padâ anu, manèddhek tarong kèra rèng lakè'. Rèng binè' bâgiyân massa'. Nèka pon la aturan. Nèka bâdâ samangkèn akhlak kodhu bâdâ persamaan lakè' binè'. Napa sè terjadi? Rèng binè' aroba rèng lakè'. Sanroba rèng lakè', èngghi, sè lakè' selingkuh, sè. Arèya mon sè lakè' alako dâ' ka embong. Sè binè' alako dâ' embong kèya. Bânnya' para ulama dân kaulâ andi' syekh entar ka barat. Ternyata napa sè èpangghi? Èngghi. Rèng binè' alako cleaning service. Lakona rèng lakè'. Po-sapowan embong bân samacem. Ternyata rèng lakè' pas. Peccana rèng lakè', calana rèng lakè'. Èngghi. Bisa jadi sè lakè' selingkuh gara-gara binèna nuntut persamaan la, è antarana lako. Rèng binè' neng dâlem. Nyèna Nabbhi adhâbuwâghi, palèng semmang rèng binè' dâ' rahmatta Pangèran fi qa'ri baitiha. Sajân ngerrem è kamar sajân semma' dâ' rahmatta Pangèran. Tugas sè bâ'â, rèng binè', kor la tugas rèng binè' sè è roma laksana'aghi. Ibu rumah tangga. Ya, samangkèn kan bâdâ KTP ibu rumah tangga seumur hidup. Nèka palèng bhâghus kalakowan kadhi rèng binè'. Ibu rumah tangga seumur hidup. Para' nyalèbâ Kanjeng Nabbhi sè maso' sowarghâ, Pak. Oke. Para' nyalèbâ Kanjeng Nabbhi sampè' Kanjeng Nabbhi merasa, "Man hadhi ya? Sapa rèng binè' Jibril? Para' nyalèbâ engko' sè maso' sowarghâ." Kanjeng Nabbhi dâ'-adâ' maso' sowarghâ. Maka bi' malaikat Jibril, ibu rumah tangga nèka, Kak. Janda bânnya' ana'na, san matè, lo' alakè polè ngarabâdhin ana'na. Bhâghus ana'na, sampè' ana'na dhâddhi orèng jâ-rajâ kabbhi. Lo' kalowar roma. Dhâddhi madrasah, dhâddhi pendidikan, dhâddhi sekolahan kadhi na' poton. Èpapadâ bi' emma'na sè matè. Jadi ka rèng binè' kemudian. Jadi nèka samangkèn. Dhâddhi nèka samangkèn lakar kadhâng èghâbây alasan hak asasi manusia, persamaan sosial dan nèka pada hakikatnya èngghi pagghun èngghi. Fadhamirul mujarrad la yasluh wa la yasluh an yakuna asasan lil akhlaq. Maka dhinèng atè sè èpakadhibi', atè malolo tanpa atè sè ajhâr dâ' aghâma, maksudnya. Panèka ta' patot bân ta' essa arebbhâ dâ' ponapa atè panèka asasan, panèka asas lil akhlaq, èkadhi akhlak, hati nurani. Hati nurani, nurani sèra ghâllu. Bhender hati nurani la kala palèng jujurra parkara è dâlem bhâdhânna manossa. Mon colo' ghi' bisa lè'-palè', mon mata bisa ngèco'-ngèco'. Hati nurani kènto palèng jujur. Tapè hati nurani sèra ghâllu. Hati nurani orèng sè lebur maksiat. Hati nurani orèng sè fasik. Hati nurani orèng sè laknat malolo bân arè bi' Pangèran. Nèngghu hati nuranina ghâllu. Mangkana hati nurani sè maksod, hati nurani sè ollè cap-capan hidayah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè bisa èpertanggungjawabkan. Li'anna dhamir yumkinu an yurabba wa yukawwan. Karena sèttong dhamir, atè panèka kongang arep èdidik bân èbentuk. Atè tergantung sè bentuk. Hati nurani èbentuk Nasrani, dhâddhi Nasrani. Èbentuk Yahudi, dhâddhi Yahudi. Èbentuk lebur pèssè, dhâddhi lebur pèssè. Èbentuk akhlak, lebur bhâjâng, dhâddhi lebur bhâjâng. Hati nurani bisa èbentuk lebur wirid, dhâddhi lebur wirid. Tergantung sè adidik, tergantung sè ngobu, tergantung sè ngarabâtin. Dhâddhi lo' bisa èghâbây panduman odi' akhlak nèka hati nurani. Èngghi. Sombher èkandi akhlak kènto aghâma. Wa tarbiyatuhu wa takwinuhu huma syakluhu wa naz'atuhu wa ittijahuhu alladhi yatakayyafu bihasabi tsaqafati wal bai'ati wal asri wal wasat. Oke. Bân dhinèng adidik atè, bân abentuk atè, panèka abentuk huwas huma. Yang sè duwâ' panèka syakluhu, abentuk atè. Wa naz'atuhu bân narèk, oke, narèk atè. Wa ittijahu bân mengarahkan ittijahu. Oke, angghu ittijahu bân mengarahkan atè, bân mengarahkan atè. Alladzi kang atè sè yatakayyaf, sè tabentuk ponapa atè. Bihasabi tsaqafati kalabân sakèrana kapènterran, wal bai'ati bân lingkungan, wal asri bân zaman, wal wasati bân tempat. Dhâddhi, oke, tergantung tempat ya. Mon tempat ghellâ' atè èrabâdhin neng Yahudi, ghi Yahudi. Mon tempatin neng sekolah Kristen, ghi sekolah Kristen. Hati nurani kènto lo' bisa èghâbây okoran. Sè èghâbây bisa okoran to akhlak aghâma. Aghâma sè bhender, sè lakar molos toron wahyu tontonan di atas langngè'. Dhâddhi bhumè kènto lo' bisa bhâghus kecuali bâ' asambhung ka attas langngè'. Kodhu asambhung ka attas langngè', kodhu wahyu dâri Kanjeng Nabbhi, dâri para sahabat, dâri para ulama, bân samacem. Baru nèka akhlak. Nèka akhlak. Bân ternyata ongghuwân rèng-orèng sè istiqomah, sè lakar ghellâ' sukses aghâbây kesuksesan neng aghâma kènto. Coba, kaulâ nangtang dâ' ka sampèyan, dâlem trek sejarah sè membebaskan manusia dari penjajahan. Sè Islam sè muncul, ulama. Kèng rèng kafir kadhâng notobhâghi informasi dâ' ka kaulâ bi' sampèyan. Molaè parjuwangan molaè lambâ'. Molaè lambâ' di zaman Kanjeng Nabbhi. Kenapa para sahabat mè' sukses? Kadhâng ajuwâghi aghâma Islam è sèttong kalompo'. Karena aghâma laèn zalim dâ' ka masyarakat. San Islam ètegghu' ka orèng sè bhender, kalompo' sè bhâghus, generasi sè bhâghus, para sahabat. Justru sè kafir-kafir kabbhi entar dâ' ka sahabat. Kabbhi entar dâ' ka sè Islam. Bahkan kadhâng lambâ', para sahabat bukka' pan-bârâmpan kamardekaan neng naghârâ neng Eropa. Oke. Onèng, neng Eropa bâdâ neng daerah sèttong Spanyol, Spanyol nèka atosan taon rèng Kristen ètindas bi' rajâna dhibi' sè Kristen. San dâpa' para sahabat adâ'wa Islam, kabbhi mènta tolong dâ' ka sahabat. Tolong dâ' kalompo' Islam. Bi' orèng Islam èbâghi sè adil. Èngghi jhâ' kalompo' Islam sahabat lambâ' terdidik atèna kalabân didikka baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lo' dhân-bâdhân sahabat. Entar sèttong kalompo', sè tokoh pemuka masyarakat èangka' polè. Èngghi, pabâli polè neng kalompo' ènto penjajah èpanyèngghâ, sè bun-kalèbun sè no-anu èpajâgâ polè, bâng dinna' kèng engko' matoro' tang rakyat Islam. Berri'in kasempadhân abhâjâng dinna', berri'in kasempadhân paju Islam. Bahkan rèng kafir mènta pertolongan dâ' ka rèng Islam bânnya'. Nèka sè maksod. Oke. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebelum ngakhiri, nèka bâdâ pertanyaan. Saya teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ènto mator. Oke. Pasèra Ka'b bin Ashraf. Oke. Ka'b bin Ashraf. Oke. Nèka kaulâ informasi ghi' lo' zahir, namong malè sampon la ghi' neng pelajaran selanjutnya. Ghi' Ka'b bin Ashraf. Oke. Campor bâdâ Ka'b bin Zuhair. Ka'b bin Zuhair nèka sahabat Kanjeng Nabi sè abhilâ nolak syi'ran bân co-koco orèng kafir. Bâdâ Ka'b bin Asyraf. Kan mangkèn la pelajaran selanjutnya, insyaallah. Lagi anu kènè, ya. Dua pertanyaan titipan dari saudara Hamdi Bawean. Allah yahfaz. Oke. Kadhi ponapa manabi bâdâ orèng è dâlem perjalanan naik pesawat dâlem waktu sè lanjhâng? Semisal orèng naik haji atau umroh, sè èkèra'aghi pesawat nèka lo' mungkin awudu bân tadâ' abu, namong, oke, abu sè memang bhender-bhender abu, mator salangkong. Kèng kènto solusièpon mazhab Syafi'i, kadhi orèng sè nompa' pesawat bân lo' bisa toron, bân lo' bisa awudu, bân adâ' abu sè èghâbây tayammum, maka solusina asholat li hurmatil waqti. Hurmatil waqti. Khilaf ulama, èngghi, masalah bhâjâng neng pesawat kènto. Bâdâ ulama adhâbuwâghi, "Lo' osa bhâjâng." Karena tadâ' alat, ya. Aèng tadâ', abu tadâ'. Èngghi, namong sè lebbi bhâghus nèka pagghun abhâjâng. Èngghi, nèka pagghun abhâjâng, namong bhâjâng kènto èkoca' li hurmatil waqti. Bhâjâng li hurmatil waqti kènto abhâjâng sakongnga. Adhep ka kamma bhâi. Lo' andi' wudu, teppa'na najis, èyatorè. Tapè li hurmatil waqti. Niyat abhâjâng, baca bhâjângnga sampèyan, mola ka neng kursi pesawat, lem kobâtang toju'. Niyat tapè biyasa. Sholli fardhu. Èngghi, mangkèn isyarat teppa'na ruku'. Èngghi, sana ruku', Allahu Akbar, nondhu' sakonè'. Sami Allah jâgâ polè, ponga' polè sèrana, sala asojud, panondhu'ân polè bi' sè ruku' ghellâ'. Allahu Akbar, subhana rabbil a'la. Sampè' bârâmpa raka'at sè èlaksana'aghi. Èngghi, laghi' santoron, qadha'in. Èngghi, santoron, qadha'in. Nah, nèka napa parlona mè' ghi' asholat li hurmatil waqti, kèng tako' lo' sempat toron matè kaadâ'. Maka orèng kènto mon matè sebelum toron, lo' anyama tinggal bhâjâng. Bân sadhâjâ peraturan bhâjâng è dâlem li hurmatil waqti kènto ajhâlân. Dhâddhi, makè lo' andi' wudu, makè la najis, pas teppa' najis, ulang polè dhi'-adhi'. Makè lo' andi' wudu, pas teppa'na bhâjâng, èngghi bânnè pas bebas, akanto seumpamana, èngghi, makè iyâ san-mèsan lo' andi' wudu, pagghun, batal. Dhâddhi, sadhâjâ peraturan bhâjâng è dâlem li hurmatil waqti kènto, è dâlem masalah hadas bân najis ajhâlân. È dâlem masalah hadas bân najis. Dhâddhi, mon ternyata metto kento otabâ keluar angin teppa' tengnga bhâjâng, ulang polè dhi'-adhi'. Ulang polè dhi'-adhi'. Nèka li hurmatil waqti. Oke. Nèka polè jhughân khusus sè terbang, ya. Khusus terbang. Ulama sè adhâbuwâghi, lo' osa abhâjâng kènto khusus terbang, khusus ngabbher. Karena bâdâ ulama adhâbuwâghi, syarat orèng abhâjâng kènto kodhu nongko' dâ' bhumè. Sedheng pesawat bâng apa. Oke. Dhâddhi, kennengnga lo' wajib. Kennengnga mustahil untuk alaksana'aghi bhâjâng. Namong ulama bânnya' adhâbuwâghi, sè èmaksod nongko' ka bhumè kènto lo' aghântong. Bânnè ghântong, bânnè ghântong nèka lo' sah bhâjâng. Èghântong bâuna, èghântong pokangnga, èghântong pas, apa, napa, sokona ngabâng neng udara nèka sè lo' sah. Yâ mungkin ghi' bâdâ nongko' tekka' pesawat ghi' pagghun sah. Karena attas kaulâ condongan dâ' ka pendapat sè nomer 2, pagghun wajib, tapè wajib kènto li hurmatil waqti. Oke. Lo' osa tayammum, lo' osa wudu, bahkan makè najis bhâdhânna terrossaghi, èngghi, maca du'ana bhâjâng sesuai kalabân wakto masing-masing è dâlem perjalanan ka'dinto. Laghi' sandhâ' ka bâbâ, qadha'in. Bân ngodong kènto lo' osa dhuliyân. Kalagghu lo' anapa, makè du malem lo' anapa. Karena kènto, èngghi, sè napa, sè abhâjâng, sè lo' abhâjâng kènto bânnè kèng karena ènthèng, kèng karena situasi bân kondisi la kala lo' bisa. Jadi, nèka padâ bi' orèng lo' nyapo' bhâjâng kèng lo' sengaja. Ghi' bâdâ orèng samangkèn tèdung mulai sebelum dhuhur, jâgâ samarèna asar, lo' tangè sakalè. Nèka wajib ngodâ'è, tapè ngodâ ghellâ' mon la lo' tangè sakalè, bân adâ' orèng sè nyakè'è, lo' osa dhuliyân, sabulân aghi' lo' anapa. Oke, nèka sè maksod. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Fatihah. اللهم صل على محمد.